Былыр икки огдообо киһи ыал буолан олорбуттар. Икки өттүттэн биирдии оҕолоох эбиттэр. Эр киһи үчүгэйкээн баҕайы күөрэгэй диэн үлэһит-хамнаһыт баҕайы кыыстаах эбит. Дьахтар буоллаҕына Олоо диэн сүрдээх атаах баҕайы уоллаах эбит. Маачаха ийэ кыырым тоҕой соҕус майгыннаах буолан күөрэгэй эрэйдээххэ ыарахан балаһыанньа буолбут. Ас куһаҕана киниэхэ үлэ ыарахана киниэхэ буолбут. Оло эбиэккэ диэри утуйар, ас бастыҥын аһыыр уонна туох да үлэтэ суох буолан кини наар күөрэгэй чыычылаан таххар эбит. Дьэ биирдэ эмиэ оннук күөрэгэй дьиэ минньиктии сырыттаҕына хаппыт буорунан күөрэгэй хатырбыт илиитин атаҕын быраҕаттыы олорбут. Ону күөрэгэй ыксаан тулуйумуна кыыран ысынан турбуттаҕына уолу окумалыттан ылан атыйахтаах ууга тиэрэ хадьыйан кэбиспит. Атыйахха былааны сарсыардааҥҥы балык хатыр таммыт уонна иһэ-үөһэ барыта онно ньалҕарыйан устаах илдьэр эбит. Дьэ, олоо барахсан онно олорон эрэ ытаан чоккуруу уол атыйахтаах уута таххыбакка олорбут. Уола ытыыр саҥатын истэн, ийэтэ дьэ кыыһыран дьэгиһийэн аҕай киирэн кэлбит. Күөрэгэй барахсан сыыһа-халты оҕустаран хотоҥҥо, күкүүргэ саспыт. Ол күн кини онтон тахсыбатах. Дьэ киэһэ аҕата кэлбитигэр эмээхсин олох үҥсэ тоһуйбут. Дьэ кыыһын олох оҕобун сиирэ чугаһаата. Тугу даҕаны үлэлээбэт, ас бастыҥын аһыыр уонна олох баппат тылбын истибэт, киэр гына икки харахпар көрдөрүмэ диир. Оҕонньор эрэйдээх хайыаҕай, эмээхиниттэн дьөрү куттанар буолан оҕото дьүдьэйэрин-дьадьайарын көрө сылдьан кыайан көмүскэспэт эбит. Ол иһин буола сырда туран куулга ньэчимиэн уотурбата кутан аттынааҕы өтөххө кыыһын илдьэ барар. Хааһылаан сиэ диэн дьэ ол бурдугун биэрээхтиир күөрэгэй барахсан күнү мэлдьи дэбби ытаан-ытаан баран киэһэ күн киириэн эрэннэнэ хааһылаан сиргэ сананар. Арай хааһытын буһаран олордоҕуна хотонтон сэттэ кутуйах сэнньэлиһэн таххан тиийэн кэлэллэр. Күөрэгэй наһаа муодаргыыр. Эһэ туох тугуна кэллигитий, туох солуннааххытый диир онтон араат аччыктар быһылаах диэн сүгэ олугар хааһы кутан биэрэр. Кутуйахтар барахсаттар ону дьэ сиэн обуурапытынан бараллар. Дьэ итинник Кутуйахтар хас күөрэгэй хааланнаҕын ахсын кэлэн ыалдьыттыыр буолаллар. Кэргэннэһэллэр икки өттүттэн инньэ күөрэгэй хайдах баҕарар кутуйаҕы хаһан баҕарар тутан ылан илиитигэр бүөбэйдиир кыахтанар. Күөрэгэй дьэ кутуйахтарын баһатан баран аны биир күн дүлүрдээх эбит. Ол кини ийэтэ өлөрүгэр киниэхэ биир кыһыл көмүс манньыат биэрбит. Ол манньыатыгар уочаратынан кутуйахтарын сүрдээх үчүгэйдик барыларын нарылаан олордор эбит. Ордук саамай күөрэгэй тапталынан туораах диэн саамай куччугуй кутуйах туһанар эбит. Дьэ күөрэгэй кинини таптаан ол иһин туораах диэн ааттыыр. Саамай элбэхтик көмүс манньыакка туораах олорор, саамай хааһа элбэҕин туораах сиир, саамай элбэхтик күөрэгэйгэ туораах көтөхтөрөр. Дьэ, инньэ гынан биирдэ арай, дьэ ол үчүгэй баҕайы ыраас күҥҥэ күөрэгэй бу манньыатын хаппыт буорга бурдук ууран баран тыҥыраҕынан тыган эргичиҥнэтэ-эргичиҥнэтэ ыллаан эйээр олорор. Эргичий, эргичий, көмүс манньыат, эргичий, эргичий, күндү кылаат диэн. Дьэ кутуйахтар үчүгэй баҕайытык аһаан-сиэн үөрэн-көтөн хотонноругар бараллар, күөрэгэй буолар онон оҥостон утуйар. Арай утуйа сыттаҕына ким эрэ кэлэн тарбыалаабытыттан уһуктубута хоонньугар туораах киирэ сылдьар. Уонна миигин батыс диирдии хотон диэки хайдах эрэ хардыылаан ылаттыыр. Күөрэгэй дьон да өйдөөн истибитэ хотон диэки просто аймааһын боҕото, чыбыгырааһын, чабыгырааһын боҕото буолбут. Тыы туох буоллахтара диэн ыксаан дьэ хотоҥҥо Ыстанан тиийбитэ, бу кутуйахтар барахсаттар таххар уйаларын иһигэр айдаан боҕото буолаҕай турар эбит. Күөрэгэй ыҥыран көрөр даҕаны биир даҕаны кутуйах бэттэх кэлбэт ол иһин үрүт буоруттан иккитэ логлу тардан көрбүтэ арай кутуйахтара бу бэттэх туох эрэ кылапаччыгас төгүрүгү анньан онтон хааттаран тураллар эбит. Дьэ ону көмөлөһөн алдьатан уйаларын алдьатан таһаарбыта кыһыл көмүс манньыаттары соһон иһэллэр эбит. Эр биир биирдии кутуйах бары. Сэттэ кутуйах сэттэ манньыаты таһаарар. Дьэ соһуйар өмүрэр күөрэгэй уонна кэлэн дьиэтигэр кэлэн кутуйахтарыгар хааһа эмиэ сиэтэн баран дьэ барыларын биирдии көмүс манньыакка олордон дьэ күндүлүүр, ырыа боҕону ыллыыр, үөрүү боҕону үөрэр. Нөҥүө күн аҕата кэлэр. Ол кэлбитигэр буола кыыһа үс манньыаты биэрэр. Оҕонньор эрэйдээх олох уҥуоҕа босхо барыар диэри үөрэр, көмүс манньыат, көмүс манньыат эчи хантан буйан хаччаланнын диэн ыйытар, ону кыыһа буола бурдук диэн эппиэттиир. Эн дьонун эйигин атаҕастаабыттар, сыыһаларын билиннинэр, билигин эн кинилэргэ бэйэлэригэр көмөлөһөр киһи буол диэн, миэхэ манна баар сэттэ киһи биэрдилэр диэбит. Инньэ диэбитигэр оҕонньор буола эппит, уу, дьэ, айыылар, үрдүк таҥаралар, дойду иччилэрэ, дьэ көмүс манньыаттыы диэн мээлэ эйэҥэлээбит. Оҕонньор дьиэтигэр ол курдук эйэҥэлээн үөрэн-көтөн барбыт. Ол барбытын кэннэ буоллаҕына дьэ дьахтар аны айманан турбут. Дьэ оҕобун наһаа гынным ахтан боруоста аҥаарым эрэ хаалла аҕала тат диэбит. Ол быыһыгар оҕонньор кыыһын аҕала барбытын кэннэ уолун олоону балаҕаҥҥа илдьэн олордорго бэлэмниир. Оннооҕор ити кыыс үс манньыат ылбыт. Эн бугатын элбэх манньыат ылыаҕын. Мин эйиэхэ үчүгэй аһылыгы бэлэмниэм диэн дьэ уола барарга бэлэм сөбүлэспит. Оҕонньор тиийэн, тиийэн кыыһын ылаары кыыһыгар дьэ этэр, бу ийэн дьэ ыҥыттарар барар үһүгүн диэн. Күөрэгэй эрэйдээх кутуйахтарын аһынар, кутуйахтарын кытта киирэн хотонугар бырастыылаһар. Уонна этэр, дьэ барахсаттарыам, мин барар буоллум, күн аайы хааһы буһаран аҕалан биэриэм уонна кыһын сиэмэ аҕалыам диир. Оҕонньор буола дьиэ быыһынан, истиэнэ хайаҕаһынан көрө сатыыр. Ол кини сэттэ таҥараны көрүөн баҕарар, ону кыыһыттан ураты туох даҕаны көстүбэт, ким даҕаны суох. Ону саныыр, хайдах баҕайыный бу таҥаралар хайдах хааһыны сииллэр уонна кыһын сиэмэни сииллэр диэн. Дьэ итинник бараллар, олаа уол кэлэн дьэ хааһы сиир, киэһэ хааһы сии олордоҕуна сэттэ кутуйах таххыбытыгар олаа уол кыыһырар. Туох буолбут кутуйахтарый диэн үөттүрэҕинэн сыыһа халта быраҕан атаарар. Онтон дьэ түүн утуйа сыттаҕына кутуйахтар күнү хоонньугар киирэннэр биир кутуйах атаҕын ыстаабытыгар куттанан просто дьиэтигэр сыгынньаан чыапарыйан тиийэр. Эмээхин буолла кыыһырар, дьэ бу уораҕай ана бааһыламмыт эбит, итиччэ буоллаҕына мин кинини уоттаатаҕым диэн сарсыарда туран уоттаан кэбиһэр. Арай Күөрэгэй барахсан кутуйахтарын аһата тиийбитэ балаҕана умайа турар. Нэһиилэ аҕалбыт ыаҕайатынан уу-хаар кутан дьэ арыый даҕаны буруотун намыратан манньыаттарын уонна арай биир чугас баай биир кутуйах чыып диир. Онно баран көрбүтэ туораах барахсан бэсилиэнэй тыынан тыынан тыгыл-игил мөхсө сытаахтыыр эбит. Ону Күөрэгэй ытыһыгар кэлэн баран туораах барахсан биирдэ иккитэ тыынан баран Күөрэгэй ытыһын тарбаан баран өлөн хаалаахтыыр. Күөрэгэй аһыйдар да хайыай таһааран тыа саҕатыгар кистээн көмөн кэбиһэр уонна манньыаттарын ылан дьэ оҥостон дьиэтигэр барар. Тиийбитэ ийэтэ бугатын таах кыыһыран икки саннынан илгиэлэнэ аҕай сылдьар олох икки харахпар көстүмэн дьиккэрдэр иккиэн барын диэн. Күөрэгэй буоллаҕына ону этэр, дьэ мин бэйэм даҕаны олорор санаам суох, аҕам миигин кытта барсар буоллаххына барыс, хоргуйуохпут суоҕа диир. Оҕонньор буоллаҕына этэр, хата эн бэйэҥ хаал, балык да баар уонна хайа үс манньыаттаахпыт дии диэн. Ону Күөрэгэй истибэт, малын-салын хоточчу хааланан, туос тымтайын ылан, көхсүгэр сүгэн, дьиэтиттэн букатыннаахтык тахсан барар.